Hi ci le om tuan lo na thei na. Hello, hello. Te naute bang kikum ding i hiam, tuni pen tung kha ni 3 maw, kha 6 kha maw ina. I gen nuam si, gen nuam lo si, gen nuam lo si, gen nuam si, ahi zong i phawk ti, Zomiten i phawk ti. Tulaitak gam pen buai mahmah, ci ni maw, buai mahmah ina, hi a buai zomah ei Kawlgamah bang i galkapte tawh kibuai mahmah mate, Kawlgam galkapte tawh kibuai mahmah ina, i Kawlgam buppi galkap hi si, tua pen in ei mite na bangci dih hiam cih le galkapte do lo, do lo cih bel hi mah e, kido lo. Do dih a kipum khat dih ci leng la, Zolente aw, kuakua hi ta leh, CDF Tonzangte hi ta leh, kipum khat ni gengen leng la hi thei lo. Tua hi ciang kipum khat thei lo a galkap do huan dih cih pen, do dih cih pen leitungah piang thei lo khat ahi ve. Tua hi mana i minam i it le i minam ah i kalsuan phot kul in, tua i minam i hum phot kul mate. Tua hi cianga a do ten do din, a do lo ten do lo di, gentehna khat a koih ni. Tua hi le tu laitak bang Tonzang le Zolente minsia mahmah maw, bang a minsia, Zolenten zong pen mi khutkhial, nidanga ZRA ten khutkhial ina, tun Zolenten khutkhial, CDF Tonzangte la i bangmah hi nawn lo ci mai ni maw, hin gen thei mate. Tua gen thei laitak a i gen thuah sawnsawn hanga khiatna om lo. Bangbang hi ta leh, Zolen hi ta leh, CDF Tonzang hi ta leh, i mipihte kipai thei lo, kipai thei lo ngiat. A guallel uh ciang na nuam uh hiam, na nuam heha uh hiam, mate, nuam heha uh ai tuan sap lo. Hin bang hang hiam, i mipih i sapih hi maw, kingai hi, Zolente kingai hi, CDF Tonzangte kingai hi, bang hiam, bang hang hiam cih leh Zosuante i hih mana a kingai hi maw. Tua pen i phawk tawntung dih khat ah. Tua ciangah ban zomah en kik ni ci leng, Kawlgam galkapte pen e, a kingai hiam, kingai hi tuan lo. Ngai kei ni ci leng la ngaih kul, ngai ni ci leng la ngaih kul lo mate, cih bang dan ina. Kawlte khut sungah bangzah takin si mah ta leu cin, ei tawh kisai lo. Ei tawh a kisaite in bang ci ei hiam cih leh Pasian thu, i Pasian thu let bang ei hiam tu laitak tu i phawk masa kul hi. Tua hi tak ciangin thanemte tha pia un la, a ding zo lote phongto un cih pen paunak hoih mahmah khat ahi ve le. Tua hi cianga tu laitak i Kawlgam sungah pen mun khempeuh a a min dai le a thanem lungmuanna a ngah zo lo pen kuate kisa kha ne uam, ZRA te kisa kha ne uam, hi lo e. Zolente na kisa kha na ua, hi lo e. CDF Tonzang maw, hi lo e. CNA maw, hi lo e. Tua a thanem mun khempeuh a i thanemna lungnopna a nei zo lo pen i tu laitak i Kawlgam bup ah kuate i hiam cih leh Kawlgam galkap SAC te ahi ve le. Hi a yang mun khat a lungnopna nei ahi ve. Tu pen lungnopna koi a nei ei hiam cih leh ei Zomite i area sungah lungnopna nei ahi ve. Tu la a kha uh muang kiukiau. I phawk dia maw, amau a kha uh muang kiukiau. Tua hi cianga Zomite na i phawk dih na mun khempeuh amau kikap in kido ina Zomite na pen hi pen a khuan zi lai na kap huan ni hi mah ei, lemta mah ei. Ahi zong kei bang pen ong phal lo hing maw, na na kap peuhmah kei vo. In nong muhdah ua le ong muhdah zaw un la, mun khempeuh amau pen kido huan ina kizadah a lungsim nopna uh bangmah om kilkel lo. Tua hi tak cianga i Zogam sungah amau lungnopna a neih kiukiauna uh, a lungnopna bekbek uh pen ei Zomite area Zogam sung bekah hi maw, lungnopna tu laitak galkapte i neih, a dang a nei lo. Naypyidaw a lung uh a nuam hi tuan dek lo. Tu pen i theihsiam dih. Tu pen bang deih kei hiam cih leh ZRA ten gal na lelh uh ciang uh a i tai leplep tak ciangin ah bang ci, Zolente na lung uh a nuam lo kha hiam, CDF Tonzangte, PDF te na lung uh a nuam lo kha hiam, na lung uh nuam kha mah inteh mate, nuam kha kei mah inteh. Tu khat a na koih uh vo. Tua hi leh tua i bangci dia CDF Tonzangte na Tonzang pen Tua na lelh uh tak ciangin ah na kihepkhiat uh ciang na lung uh a nuam kha hiam? Nidang a na gualzawhnate uh na phawk kha uh hiam? Tu na phawk khak lai un inn na luhte uh e, inn na halte uh, lila na suaite khong uh e, munte na zuak, inn khong na zuakte uh e, na lung uh a nuam kha hiam? Tu lungnopnate pen sawt dek het lo. Tun ZRA ten zo ta na hi uh le ZRA ten Tonzang ah uk ta, na lung uh a nuam he ha hiam? Nuam khin tuan lo, sap lo di. Mumung in i Tonzang hong uk sungin ah kum 2 sung khawng hong hi phial mah le mapi tapi mate hong uk phial mah le tu sungin bangteng sem na hiam? Tu sungin na lungnuam in na ihmu kha hiam? I Mumung in maw, i Tonzang Mumung maw, Thangsuan Mung in tua pen na phawk dih kisam. Tu tak ciangah Zoland tenah i Tedim nungna khat toh lai-a inn khawng hal to ziahziah mate tu a hi inah i hi to ziahziah lai inah pen na lung uh a nuam kha hiam? Tua na uk sungun tun Tedim kap kik di cin, Tedim kap kik di ciangah kuaman kap nawn lo ding. Na kap uh a le ko a hi thei zah inah i mipi le mipi neihsa ka kem deuh hi cin, ZRA te hong khauhtak a hong din tak cianginah na lung uh a nuam kha hiam mate? Nuam tuan dek lo. Tumah banginah mate i Kawlgam galkapte zong a lung uh nuam vet lo ahi ve, tu laitak a lung uh nuam lo, a sin uh tawl hi. Tua hi ciangin i Zogam sungah suahtakna amau tuni ciangah a lungnopna a neih kiukiauna uh pen amau a din manpha mahmah hi. Tua pen Pasian thu tawh kituak lian hi. Tua hi tak ciangin Zomite pen bangbang hi ta le pen i en i do huan theih lohna a hang pen bang hang ei kipumkhat lo i hih cianga namdangten ka yen Yakhaite khongin a do huan uh pen do huan thei mah, amau galkap zong kisam thei mah e, kikai thei mah mate. Ahi zongin ei ah pen kikai thei lo, kisam thei lo mate. Kisam thei lo bang hang amah Kawlgam bupi inah Kawlgam galkapten i Chin pen ne hong do huan hi lo. Tu ciangah pipahten hong do huan hi lo. Gentehna i tai khat in mate, pine khat in i Zogam hong do huan hi lo. Tua ahih mana galkap kikaikhawm thei lo. Ei a dei ciangah lawng khatah kiding thei lo. Tuni dang lai-a Japan gal lai, Mangkang gal hun lai-a i pu i paten a na do huanna uh a hang pen bang ci, namdang pipa pana hong luatte mate, gamdang pana hong luatte a ve, tuate a do huan uh. Ei a pen gam sung innkuan sung kitawngte i hih tak cianga innkuan sung kitawnga zong ei unau Zosuan tate a zong tawngpai miauhpai kilem lo lai, miauhpai sunga om teng na leng zong miuh thum, miuh thum sunga a teng teng na leng zong kilem lo lai ahih cianga bangci galkap sam ti mate, Zoland ten bel sam mah mate. Na sam mah bangun na min uh dai pah lel. Hi na sana uh a na min uh dai pah lel hi thei lo. Ei a pen galkap sap thei hi lo. Hi i galkapten bangci le a lungnuam di mate, bangci le sintawldam, sintawldam a om di mate. Mi tampi tak Tedim kap din, lungnuam takin kap din la ziau di cih bek tawh hi. Mi Zogam buaina a ina kum 5, kum 5 pen a tatmat cipak mai ni a thupai zia ahi zongin kum 20 hi na democracy ngah zo tuan lo mate. Tua pen i phawk mahmah di. Tua hi ciangah tua gal pen a vengpak di hi lo. Tua hi tak ciang a vengpak di lo ah no zong pen gal lel a na tai uh ciang Zoland te ahi zong Zo Mumung tu laitak Thangsuan Mung pen a bucip suak phot ahi cianga gal lel in na tai laitakin na lung a nuam kha hiam tu laitak? Tonzang pen lan nuam kik lo di, ding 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 sa di mate, bang hona bangci luh di. A ianga nang a dia cin zo nawn lo tun, nang a dia Pasian kong kikhak ta. ZRA te pen tu laitak a khut ong khauh uh hin, ong galhat hin, galvan zong kicing nei, mi zong khauh ta mate, khauh pai ta ci mai ni. Tu laitak humpi ihmu kuan phong ngam di cih dinmun hi ta. Tua hi tak cianga hih la ZRA te na phawk na di uh ah Kawlgam galkap pen ZRA te muvan lai Zogam tuamtuam a mualkawi khong a bom drone hong kikhiat ziahziah lai na tai lai un a lauthawng leplep a tai mate. Tun Zo Mumung te Tonzang gam pana lauthawng leplep a tai leuleu. Tua leh kua leh mate. Cih bang dan hi. Tua hi tak ciang galkapte zong tu bang vive mah hi ve. Tua hi tak ciang hih galkapte pen pumhuat di hi lo. CDF Tonzangte zong pumhuat di hi lo. Zolandte zong pumhuat di hi lo. ZRA zong pumhuat di hi lo. I pumhuat di pen bang kisam ei hiam cih leh i gamtat hoih lo leh i lungsim gel hoih lo teng, tua teng pen huat masak dih hi phot ahi ve. Tua teng hua masak phot dih na, ei pen kipumkhat phot dih, kipumkhat phot dih tua hi dih na. Ei a pen democracy pen tua bang tawh ngah maimai dih hi le pen ol lua. Suu Kyi in bang hanga galvan let dih hong phal lo. Galvan tawh democracy kingah ngei lo. Okay? Ciamteh vo. Galvan tawh democracy ngah ngei lo. Tua pen amah kipumkhat dih na e. Gentehna, mekhe dih na, ciangkhai yak khia ni i cih le Zomite in ciangkhai zia i om le ciangkhai yak khia huan lel dih. Tua hi dih in, tu tak ciang i gam hong na khat taktak le luh a le luh thei e. Tun kei bang Kawlgam galkap, galkap len thau tawi lian hi leng Kawlgam galkapte i ken ka do kek mah zonga ken bel do lo dih kei. Banga do lo dih kei hiam cih a lampi gal do zia pen nam tampi tak om i democracy pen ngah nadih lampi om. Gentehna ei bang Zoland bang kikhen thang lo dih na kipumkhat dih in ZRA nuai a kikhai gai dih. Amau battalion tua, tua pen amau i battalion tua hi, tua hi, tua hi a mina hawmto ziauziau lel dih maw tua, tua hi in, tua i nuai a tua hi, tua i nuai a tua hi, tuate tua lai cihte pawl dih hi. I ya pen hi lo in a Zoland in gam, CDF Tonzang in gam, ZRA la mipi Zomi bupi galkap hong ding masa i nu i pa suang maw. Tua hi tak cianga i ei a pen hi thei lo in a i gam ei i angsung dihte bek gel i hih mana tua mana hi ci ciang a tung. Tua hi cianga Zoland te zong ken hehpih huai sa in ngai in gen in amau zong thei mah e. I galte 1000 si sangin ei mipi khat a si, Zoland khat a si pen pammaih zaw hi. Namdang pau la Zoland te nong thei siset e. Ken ong ngai ung ti kipumkhat dih kihuatna hi in ei pen lubawk kituh i hih cianga tua mana hi thei lo. Tua hi tak cianga ei Zogam a phuanphiu i i ngah theihna dih a bang kisam ei hiam cih le galkapte lungnuam a koih phot dih. I gam a suakta taka tua suahtak a om dana koih dih hi phot e. Koih photphot dih. Zomo Mung ten na gel vo. Zoland ten na gel vo. ZRA ten na gel vo. Suakta taka koih phot dih, tua a om dan uh a koih dih. A ianga i bawng khat nei dih vele. Tua simi si lampi khat nei dih na tua pen ong paltan uh a le sai tuak ahih le sai dih pan. Simin sikan i cih pen galkap khat in i neih tek dan mah tua pen neih hamtang dih kisam. Tua hi tak cianga min do huan ta cia va do huan dih hi leng pen tun Kachinte zong kipumkhat, Yakhaite kipumkhat, Kayinte kipumkhat do huan tu donga zo zo lo. Ei a pen mehza hi lel in ZRA te i pen mehza hi na a dangte pen ci ci mai ni maw. Zoland te ci i ci mai dia ci bang dan hin. Tua hi tak cianga ei a pen tua na leng zong kikhah kim thei lo. Bel khat ah ci le mehza zong kikhe kim thei lo. I hih leh bangci galkapte i do zo diam? A piang thei lo dinmun. A piang thei lo, piang thei lo ngiat, piang thei lo ngiat. A pian a piang thei ngei lo. Tua hi tak cianga lungnuam a galkapte koih dih. Tua a om dan uh a amau pen ong valtat nawn lo dih na kem dih na i galkapte ong hat dih, ong cidam dih. Tui hi le pen ei a dih a pen lampi pen i Kawlgam ah phuanphiu i i ngahna dih pen Zomite a dih a tu laitak a khuan hi om penpen hi. Tu pen phawk ni. Tua hi tak ciangin hih ka genna pen a hang pen i Elisa tangthu sim kai ve le. Elisa tangthu ka simna bangci hiam cih leh Israel mite a do dih a, a man dih ang pai tak cianga bangci dih a, i Elisa gei ah i a nasempa in ah galte tam lua hi a cih cianga Elisa in ah i a lung a kham luat tak cianga mate. Elisa gei ah, Elisa in a nasempa gei ah amau galkapte sang ei gei a galkap a omte tamzaw hi ci. Tutak cianga aman mu thei lo ahih ciang Pasian aw a mit na honsak in. A mit a hon lian leh vantungmi galkap pen a zaih nih bangin tamzaw hi ci mawk ahi ve. Israel te gei a, amau gei a mate. Tua i cianga tua gal a kuan damdamte sanga amau Pasian vantungmi galkapte na tamzaw ahih tak cianga tua pana mittawtna tawh vatina kumpi gam sung va lutpih mate. Kumpi huang a tun cianga kumpi pan bang ci, ka topa vaw ka that dia ci. Na thautang le mate, na galvan tawh na thah loh buang hihte that kei in, na huang sung hong tung hi. A gil vahsak inla ciahsak in ci mawk hi. Tua cianga pawi kham in a mate, gan go in a sa ne in ciahsak. Tua pana i Zogam pen hong do, Israel gam pen amah hong do nawn lo mate. I telsiamna tua i cianga i Kawlgam ah suahtakna, Kawlgam buppi galkapte i SAC te i lungnopna, a lungnopna pi pen uh, a thusim uh pen tu laitak pen ei Zogam sungah ahih tak cianga amau pen lungnuamin koih lau cin, cikmah hunah ei Zomite area pen amau hong do ngei lo ding. Tua pen na na ciamteh uh. Tu kong gen na zuihnak uh ah hong do kei nak a leh nidang ciang a min pha dih noteng. Noteng in tua cih mah hi, hong cih lel dih, noteng mah hong kitawng ngeingai lel dih na, kei bel a gal khat pan hong nui ziau dih mate. Cih bang dan hi. Tua i tak cianga i galkapte tu ciah koih dih in, lungnuam a koih leu cin hun khat cianga Zomite pen galkapte nong subuai ngei lo dih. Cikmah democracy hi ta leh tua SAC te pen SAC mah dih hong hi kinken. A kikhel ngei lo dih, kikhel ngei lo a om Pasian a cih dan mah Kawlgam buppi galkap hong hi kinken dih, a muya hong kilaih dih hi ziau le. Tua i cianga i Zogam sunga Zomite a dih a amau pen bangmah siatna hong bawl ngei lo dih ahi cianga tua pen Zomite a dih a democracy hi ta hi ve le. Tun zong democracy a chi khan hi ta hi ve le. Bang hang Tonzang a te gal hong ciah thei, Tedim a te gal hong ciah thei, lungmuang a mi nui thei ta, mawtaw tung kituh liang mate. A ngah loh dih pawlkhat bang mawtaw a tat lo in a giak lai cih khong mate. Tu bang ahi tak ciang tua pen a chi khan pen hong hi pan hi. Tua hi tak ciang i Zogam sunga galkapte suak taktak a na koih uh a, hi ciang nong koih theih uh a leh gente na kikap dih, na kikap laitak uh a thau ui thau tang a si pen tat nai lo a ngeina e, tua pen gal ngeina. Ahi zonga tua ngei lo a ei i aana deihna tawh va kap huan dih hi nawn lo. Tu cia koih dih. Tu cian koih lo cin nidang Kawlgam galkapte pen i lungkim dih na, Zomite i thuneihna sungah bangmah Zomi tawh kisai ahih leh kammal khat zong pau ngei lo ding. Tu pen na theih dih uh. Kong deihsakna hi maw. I nidanga Kachin gam ka om lai a mate, tua Japan te, Thaulai te mi nih Kawlgam te na a thah lai hun lai a kei Kachin gam a om ka hi ve. Tu lai a Kachin gam a om in a, Bumo la gawng nuai a om in. Tua pen galkap te na i hi Lisaw te i bawngte na na man in a, bang hang a man e hiam cih leh Sen gam puak dih hi ci maw. Khat pa pen na dah e, amah pen zawng ahi cianga i kei lo kuan dia pai ka gan ong matsak mawk tun khah lo ahi cianga bang cih dih ci ong kap neinai ve. Kei zong lunghimawh kei uh cin. Tua tak cianga i ka cihna dih thei tuan lo ka hih cia kei zong galkap pa gei a pai na, galkapte gei amau pen tu laitaka mihing sagih na mai ve. He siate dam maw ci lut thei, tua tak cia lut in bang ut na hiam ci. He ut nei mai nge, i no hi tangah sakhan a chiah maw cin, sakhan chiah kei ung, i neh leh a pai hi na hi la, i a giak hi ung, kal khat sung khawng a giak dih hi ung ci. Bang hangin maw ka cih leh Sen gam gan kipuak pen ko i taden za ka hi uh ciangin a pang ka hi uh ong ci maw. Aw hoi ei. Tua hi leh hih na matsate uh pen koi ci dan e hiam ka cih leh he Sen gam puak dih ahi cianga ci. Tu tak cia kei zong bang ci kei hiam cih leh, aw siate aw, na gen uh pen dik zong dik mai thei, dik zong dik lo mai thei. Ahi zongin a hih gan pen amau hih tengah muyi khan mate, muyi khan lawi lo a sem uh ahi tak ciangin lo a tengin a lo a gan na sem dih a ong kaih uh hi. Tua ahi tak ciangin mi a kawm khawng uh hi a, amau i kupai gan zong nei kim lo uh hi. Na up kei a le en leu cin gan nih tawh a kho om dih a, gan khat tawh lo a kho om dih hi. Hih pen i lo khawhna gam ahi tak ciangin a Sen gam puak dih hi lo in a, mi zawng tagah gen thei vive ahi tak ciangin a, pawlkhat ten a hau hang, pawlkhat ten a hau lo ahi ciangin a, bangbang hi le ken hih pen i amah khan ing, a kul a le a kul hunhun a pen kei ong sam un la, hih ten Sen gam puak mah hi cih teti thaukhak na neih uh a le ken i kei na ut bangin a zi ong zu mai un, amau mai-ah bangci dih a i kei ong kipia kha mai ing. Tu teti thautha om kei a le nong hehpihna un tawh i Pasian mai-ah hong kiciam ing, a gan hong piak kiksak un. Kei zong ci kai ve le. Tutak ciangah tu cia ka kiho uh a le kiho in a tutak ciangah, nang koi pan hong pai na hiam hong cih tak ciangah, hi mah hi, kei pen hi ne a i Setli cinga a om ka hi in a, kei zong a kul mah hong pai ka hi hi, ci e. Tutak ciangah aw cin. Aw hong cih tak ciangah amau zong tu cia hong kiho in a tutak ciangah hi mah e, ama hong gen pen zong dik mah in te hi la lo kho vive. Hin kei zong ka zakna lo kho mu i khan vive sem ahih tak ciangin a zong a zawng bel tam khong mah in a hehpih huai mah e, a gan khah ni ci e. A gan khah ni hong cih tak uh ciang uh a kilem in a ka hih theih uh ciang uh a kei zong ka lungdam in i amau zong a lungdam maw, a lungdam tuak ka hih uh ciang uh a tutak ciang kei zong gen pan kai ve. Kei pen tuni pen maw, toni tit ta i en a hong lut masa in tutak ciang hong pai ka hi ka ci a le, kei sia hi lo mah napin salam hong pia le, san thumna leng in zong salam hong pia lian ahi ve le. Bang hang hiam cih leh amau zong ko zong a khial thei hi mah ung. Mi i gen khempeuh pen nidang ciangin a na um nawn kei un. Pawlkhatten hazatna tawh hong gen om di a, deihsakna tawh hong gen om di ahih tak ciangin a, a kigen khempeuh na um kei un. Bang hang hiam cih leh hih Kachin gam i cih pen Kawlgam galkapte pen amau i a thuman kei a le hong kap ngeinchai hi mah ta le zong hong kap mai uh kul hi. Bang hang hiam cih leh minam a ding a, amau Kachin gam a KIA te hong ding ngiat ahih tak ciangin a hih pen phawk mahmah un. Amau a gam uh a kep lo uh phamawh hi kei zong ci. Amau zong hi mah ci. Ko zong hi mah ung. Ko zong tua bangmah ka hi uh, gambup a di a kem hi in ahi zongin a kilawm lo khat ka sep khak ding uh pen kihta ung ci in a. Kei zong tua lah galkapte tawh an ne khawm kai ve. I telsiam diam maw? Cih bang dan hi in tua i tak ciangah tu a kipan pen i tun bel thei nawn keng kei, ka om nawn loh. Sawt a i cia tu ka om lai pen galkapte tua Sengam puak di cia gan tawh kisai a buai ngei nawn lo. I telsiam di maw? Galkapten buaisak nawn lo. Ka buaisak nawn kei di uh ci lel ahi. I telsiam diam maw? Tua i tak ciang ei zong i gam sungah tu dana hong omte amau khu long i nuamtaka suahtakna amau i khamuanna a neihsun uh pen enten tua pen suksiatsak lo dina hoihtaka kem zaw di. Kem di. Tua i le amau cikmah huinin bangmah cih kei mah ta le, i Kawlgam bup in democracy hi kei mah ta le ei Zomite gam sungah pen democracy hi ta mai ahi ve le. Suakta taka e om thei ta di amau Zomite in hong kap kei, bangmah cih kei, suakta i nuam ung ei. Hong kapte kua ei hiam hong ci lel din hong kan din tu tak ciang Zomite area, Zomite lah suakta di. Koi lah Tonzang ah maw, Sangin, Kawleih mate, Zato innpite mate, Tedim ah Zato innpite mate, Cikha ah mate, Zato innpite, Zato poimawh. Zato khatna poimawh, nihna sang poimawh mate. I cidam lo a sang kikah thei lo mate, ute naute, tua ahih manin zato poimawh. Cikha, Tonzang, Tedim ah zato hoih i neih kul hi. Zato nei ni, Kawleih nei ni mate. Gamdang paipai kul lo. Tua i tak cianga suakta taka koih leng ei zong suakta taka na kisem thei hi ziau lel. Tua pen Elisa tangthu deihtakna sim leu cin tua mana Pasian in ah kul hong sak nak a le Zomite a dih a pen na lampi pen phuanphiu i pen tam lua maw, tam lua hi ute naute, patau kei un. Hin kei bang pen i bangci di a to hi lo, thuman a ken kihtak nei kilkel lo. A kua kua koi lai zum a hi ta le ken kihtak nei lo, thuman. Tua pen na phawk tawntung di uh. Zomiten i itna pen bangci. Tun Yakhaiten hong do uan di, ei Zomi galkap kidong thei mai e, inn khat mi khat tum loh phamawh tum di. Zolente mi galkap don dan hi lo ei. I telsiam di ah. Tun PDF ten i Zogam a hong buai kikna uh bang hanga hong buai kik e hiam cih leh i phawk di khat ah. Tuikhing zanga AID nei i tapate na na khah un cin khah nuam lo mate. No mi man deuhdeuh in hih deuhdeuh. Thupha om nawn lo. Thupha om nawn lo ahi cia PDA te na sakhan uh ZRA te nong teng ta. Zo mumung Tonzang ne sunga na mimatte uh no khah lo na hih uh ciang uh a, no hun, no i tettan a bei ta hi. Pasian in no a di pha ta. Kum 2 sung kumpi sem in mattan ten huai mah ta leh Zote a din a, Zomite a din mattan ten huai lo bang hang. Mattan ten dia Zo mumung pen a kumpi sep sungin sang hong hi, tua ci hi cih pen hi le pen mattan ten huai hi. Ahi zongin ama gamtatnate hoih lo. Tua hi cianga ZRA ten a masa pen a na theih dih uh a, Tonzang gam a tuta na hih uh ciang uh a, tua beng lei a biakinn pen, biakinn susia vo, phelkha vo, susia vo, a iang lo buk a dia hong kideih a hong kinget a le pen poi kei maw. Tua hi kei nak a le biakinn beng lei a biakinn limlim dia ahi le beng le, beng sem ten sem hen la tua pen biakinn cih pen nong phiat kei uh a le i Zogam sungah kialpi maw, pualnatna maw pen hong tung teitei lai di. Tu pen na phawk dih uh. Tua hi ciangin tua pana i kipelh theihna di a pen tua Zo mumung neih sunga beng lei a biakinn kong kihong pen tua pen na na phiat masa photphot vo. Tua pen i Zomite a di a pitmat khat mah hi maw. Tua hi ciangin i galkapte pen na do keih photphot un la, tua cin na koih photphot leu cin ei a di a lampi om hi. Hin tua ka thugen pen na na ciamteh leu cin, na ciapteh nop kei uh a le zong hun khat ciang na phawk ni uh om veve di. Tu hin tak ciangin a tu zaw kum 20 kum 30 maw hong pai khin mai thei. Tu tak ciang hi mah ve e. Tu tak cianga no i mailam di hi lo in a hong khangkhia di i tu i tate i bang, sipuai i mate, lumu i, pinya i mate, cianmai i, amau a di i gel ta kul ta mate, i gel kul ta. Ei a pen tun a kinuainuai hi lel. Ei a pen hun limci hi lo in a i gel tohtoh. I pu i paten na na do huan in tun ei pen kido kik thei leuleu mate. Ci-in tun i tu i tate a dia galvan lam hi nawn lo in a, i pinya i, lumu i mate, cianmai i mate, hong khantoh theihna di pen tu pen i gel phat mahmah kul ta hi maw. CNA zong muhdah di hi kei. CNA hong khauh mana Kukite zong muhdah di hi kei. Kukite hong khauh mana Zoland ten i mipih veve hong langpanna uh pen heh di hi kei. Amau hong langpan manin CDF Tonzang in Mualkawi khawng CNA te makaihna tawh drone hong khiat mah ta leh amau hong khiat mana Zomite tua hong khauh ta hi ve le mate. Zomite i kiphungvuh toh na dia Pasian in a na gelsa. Mate, tua i tak cianga CNA te i thupha tawh Zomite in, Kukite i thupha tawh galvan Zomite in kitawi thei ta, mate, galvan kibawl thei ta, kitawi thei ta, kilen thei ta, kihangsan thei ta, pasal bek hi lo numei na lengin zong galvan tawi thaukap a siamna uh a hang pen tua tengteng in hong pahtawi uh ciang uh a galvan na minam khat in na let uh lo uh phamawh hi, na tawi lo uh phamawh hi a cih mana mate. Tua mana amau Pasian in a i gal di hong bawlsak a, mite i muhna tua pen thau tawi dia hong bawl thei. Ahi cianga tua i Zomi galkapte hong hatna pen CDF Tonzangte i thupha hang, Zolente thupha hang mate, i kipumkhat theih lo, kipumkhat in a hi leng CNA ten i gam a thu hong nei lo di. Zomi teng in a i kap nop le kap, i kap nop ke kap lo di. Khut let pai a et di hi ziau e. Ahi zongin amau teng hi cianga tun Zomite i pilna theihna hong khang ta. Tua i tak ciangin ZRA te na theih di uh a, Zolente ahi zong CDF te ahi zongin a, Zomi thau tawi limlim, Zomin a pua limlim, thau tawi limlim te na biakinn ahih nak leh giak thei uh ce. Ahi zongin sakhan chiahna kizang thei lo. Giak thei, thu ngen thei, thau tawh lut thei, thau tawh lut thei, biakinn ah ihmu thei, giak thei, an ne thei. Ahi zong sakhan a kizang thei lo. Tua pen na phawk dih uh. Na giah uh a leh lungsim siangthote bek giak dih. Mate, paktat na om khak uh a leh giak lo ding. Nupa lumkhawm a, tua biakinn tung lian na hih uh a leh, tua no le no kithei na hih uh ciang uh a numei tawh pasal tawh na lupkhop lam uh, tua pen biakinn sungah ninsak lo ding, biakinn lut lo ding. Tu lo a lut pai khuan om maw? Hin, Tua hi tak cianga bangbang hi ta le biakinn cih zong a paizia om maw. Tua hi tak ciangina Zomi galkapte na tua kipan nong theih dih uh kong deihsakna ina hi. Ken zong pulak nuam ina zan ni zan hal ni pana pulak sawm in zan ni zan hal ni pana hih thu pen i kei tungtung ta ci ni maw, pawlkhatte na hi le Pasian in hong musak, hong musak cih bang vision tampi takin gen vak hi ta i ken i tua neunau thei tuan keng ina hi zong ina i bang ci dia no dan le tulai khangthak le ka thusuak hi lo ina ka thumuh pen kong gen hi maw. Tua hi tak ciangin ei a dina nuam takin galkapte i musak un. Zomi galkapte na biakinn ah giak un ahi zongin dena kong gen teng na na phawk tawntung un. Tua hi ciangin numei le numeite pasalte numei a kikem un la numeite pasal a kikem un. Na zi takpi uh na pasal takpi uh hi mah le zong mate zing ciang gam pai dih hi ta ka hi ciang tuzan cin na na am kei un la na na lumkhawm nawn kei vo nupa maw. Tu na lupkhop lai ua le thau tang ina zongzong in na taluang khat catcat thei hi. Tua pen Topa thupha i talkhang na deih ua le la bawng na kantan ziau un la nupa nuamtakin lumkhawm in tu cianga ziang ciangin na ka si a le zong ka lungkimna cin na kuan zaw un. Ahi zongin gam le minam a dih a na tu na ta nawng la nauh tate a diam ate a gel na hih ua le pen gam na kuan dih nak ua le nupa na lumkhawm ngei kei un cih pen thang pe nuam ing. Tua pen na na phawk tawntung un maw. Tua hi tak ciangin Elisa tangthute na na sim un, nidanga Lai Siangtho Piancil pan na na sim un ci-a kong hilh tawntungna pen a kicinga Lai Siangtho lui sungah om ahih maninah tua pen i tuni inah kong genpih hi. Kei zong hih thu pen i nidanga belpuansia kong gen laite phawk nute mate tun Zolente belpuansia CDF Tonzangte belpuansia a hianga Zomi ahi cia kipai thei lo. Na na sim maw peuhmah kei vo, tucin na na koih vo. ZRA te na na koih vo. I mipihte mah hi mate mi it ni, mi it photphot ni. Ahi zongin galmunah thauvui thautang kalah pen a si dihte a si mah dih hi. Tua bel kipelh thei lo a ngeina hi maw. Tua hi tak ciangin Elisa tangthu deitang na na sim pha kik un cinah a thakin tuni takin thang pe nuam i ngei. Lungdam ei. Na vekpi un cidamna le ludamna na ngaihsun unla tu ciang gam na kuan ua le sing le lo thangkang pen na na phaw hamtang leu cin mate. A hang pen tua kong deihsakna inna i mihing bel kibang kei e. Puansia siangtho zong pua dihna gentehna na ha uh hong nat zenzen a le tua puansia siangtho sungah lo thangkang pen suzan din koih din tua hi uiha bang ahi le hote hi cia hi cia pet di a natna maw hi tua cia pet din muam di hi mai. Na ha le na ha uh tawh pet di maw tua lo thangkang pen a sungah koih di na puansia sungah tua cia pet gige di. Na na sin leu cin ina kam a kituah le noa zong hi ahi zatui khempeuh mi khempeuh dam lo maw. Tu cianga ganhing na lo gina lo in zong pet thei ahi cia kaumak zong tuak vat thei e maw. Kaumak pen a kha khong halin nuh leng hoih ziau e. Koi khempeuh ah a kha haksa ahi zongin tu sanga ol zaw pen siang pen ol penpen ahi cianga siang pen pua gige dina kaumak khat maw i zatui na puak kei ua na gim luat ua le ahi ke thokang in hong pet in hong pet la thei lo thokang ahi zong mate thak kinah thak khuatkhuat tua pen siang tawm na suzan unla tua a tui na na hi a siang tawh na na ta leu cin a thak hong kam di hi. Tua hi ciangin thau tawi limlim ka pau a thei lo ka pau a thei khempeuh leitung bupa dia ken pen kong gen papa hi maw. Itna deidan nei lo zatui deidan nei lo. Tua hi ciangin zatui hi zatui nonote pen i tunung lam zong kong genpih hanga a thei om di a thei lo om di. Tua hi ciangin hoih na sak ua le na na sel leu cin kei i min deihna hi lo zaw ina hoih na sakte uh hi pen sum kul lo a sum tawh lei kul lo a ken a khong kong gente pen mipi in zong thei leh khat in thei leh khat in thei leh papi khat in a thei leh a zi in thei a zi in a thei leh a taten thei tua cia a kisuan to thei thei na di a na na sel leu cin na tua hi le pen mi khempeuh in hong thei le pen zatui zahate tawh mate tampi tak hi. Manipur bang ningkum lam bang tho thak luai cianga natna kiveina zawm ziauziau mate tua pen i Hih zatuite khong sing tata nuh ziau dihte khong pen thei le pen amau zato a lum dengdang lo dia mate. Thei lo ahi cianga zato a ki in ki admit pahpah maw. Zato lum pahpah in, in sing tat ziau le a dam lel dia. Ken tulai bang hanga gen nuam lo kei hiam cih le, Moreh ka om lai-ah oxygen tawh Kukiten ka ta hospital ang thahsak a uh ahi cia tua mana Moreh ka om lai gen peih lo kai ve. Tua hi cianga mihing khat i gitnat loh luata le na hoih tampi pen i kisup lawh ahi ve. Tua man hi. Tua hi ciangin a hiang ken Kukite mudah hi tuan lo e. Tua siahuante ka muhdah man bekbek a mipi in thuak lawh. Ei miten zong theih lawh, thei lo zo liang mate. Ahi zongin ken tua Kukite tungah heh nawn lo ina Pasian in lei-a tuh dia mihing pen i ciangtan nei lo a, a khang a no a ciangtan nei lo cih pen tun man panpan ka hih cianga tun ong pulak heh panpan hi ngei. Tua hi tak ciangin a thosih peh a mihing zong i nat lawh pen tam mahmah, sih lawh zong om mah ta le tua pen siang pen tat le dam ziau le le. In a thak khat peuhpeuh kau mak ahi zong na na tat leu cin ong hoih di, ong bawk taptap a ong thak a le maw. Cih khawng tua pen siang pen at ziau din tua pen na na tat ziau di. Tua pen sin leu cin na um kei zong dam lel in teh siang bel a mah kha ning. Ahi zongin ha na pen lo thangkang kong gen pen tua pen kei ka ha na lo ina ka ha nat cianga lo thangkang na zang kha lo zel ka hih cianga tua mana i lo thangkang pen a mah khan lo hi mah taleng i a mah khan zang le tuih zang lo ka hih ciang mate tua mana ka a mah khan lo bek hin a hiang na na sin photphot leu cin i khelhna om kenteh. Tua hih ciangin a tua pen siang le lo thangkang pen ha na theite na lo thangkang pen pua hamtang di mate. Tu ciang tho omna ten pen siang pen pua hamtang di cih pen phawk un. Gam sunga om hitaleh, inn a om hitaleh mate, ka ta pen ganhing in pet ve na bang e dia pet thei lo cia khuatkhuat amah le amah pau thei nai lo ten zong hi cia khuatkhuat thei ve mate. Tua pen na na tatsak sin leu cin kei zong ka ta a neu lai bang khat i ka zi zong gen lo kai ve, kuamah gen lo kai ve, thakin na san ve batin khuatkhuat ahi ciang tat simsak ziau in dam ziau lele. Tu cianga ka zi zong khat ve a ci thakthak sa ahi ciang la gen nuam vet lo in ka heh suak ahi ciang ka zi tungah ka heh suak in ka zi tungah gen nuam vet lo in ahi zonga siang lai na ka khuata na khat ina tua a na pen zuatsak kai ve le, zuatsak in a man thaksa nawn lo cih bang dan hi. Tua hi ciang ka zi tawh ka om khop lai pen ka zi in thei ban lo maw. Tun ken hong gen pan tun kei pen ka zi tawh om nawn lo ina ka om nawn lo tak cianga bangci di a hih thute pen mipi theih di a dam a ka thusimte hong pholak panpan, hong pholak panpan ei. Ka cih ciang i mipihte hong vei lua ka hih manin a, i zatui zaha zato zuan zo lo mihing kitam lua ahih manin a, tua manin a hih zatuite pen kong genpih zel hi maw. Lungdam ei, na vekpi un. Topan thupha hong pia henla na omna peuh uh ah i kilungkim lohnate pen hoihtakin kiphisian ni mate, thauvui thautang tawh pen kivau kei ni, dalan ci kei ni. Dalan kici kei ni, dalan na a cite zong dalan na hi zaw thei hi maw. Tua hi tak ciangin a ZRA ten beng semsem hi ci a, tua a koko teng tuna Mizo gam khawng ang kimatmat danin mate, tuate i bat nawn loh nadingin hanciam ni. Na khempeuh pen ei ni ong tung kenteh cih letmat tung thei lo ahih ciangin itna le hehpihna a nei Zomi Zosuante i hih theih nadingin ah hanciam ni. Lungdam ei, na vekpi un, zan pha maw le. Bye bye.